Dolamara jutanga klamalong Duarbagori Press Club pen kepangthir asai kedeng pon. Kidamtang preni phain kora hiniar ni pen Dolamara jutanga klamalong ingdeng thong kebraisi Junior Karbi Youth Festival kedopon pen ni phain kora pliar ni an jutet pen Dolamara Cultural Complex holalong Duarbagori Press Club pen kepangthir asai kedeng. Lason si karbi anglong angkang along a constituency tinalong sitame Hawar Karbi Youth Festival gibi pon ason si Duarbagori constituency along tame Dolamara jutanga klamalong ingdeng thong kebraisi Hawar Karbi Youth Festival biponlo. Laso along preni phain koirai siar ni pen Hawar Karbi Youth Festival mesen pen aliralon pen katalon paduponlo. Dolamara jutanga klamalong katalon pon along ni thoma farman kapado ponsi mesen pen pajut ponlo. Sonsi Dolamara jutanga klamalong Junior Karbi Youth Festival kapado ponadim along kiter ke air pinang antheklong si Duarbagori Press Club pen kepangthir asai deng ponlo. Kiklem kidam thega pot Duarbagori Press Club atum pen KCS Reception Committee Maipu Santos Rongpi pen kachuro pajir pon. Lapen halapu Duarbagori Press Club atum pen sitame lapuson Hawar Karbi Youth Festival kapadupon mesen pen kapachun pon thega pot kachuro pajir pon. Lapen kepangthir asai kedeng pon anong kapachun pon apot kachuro pajir pon tu. Bangso kepangthir asai kedeng pon ahu kachitong dun Duarbagori Press Club Maipu Vida Singh Leng Kongchun Bang Rajesh Teron Dun Kongchun Bang Rangsina Bay Financier Secretary Robinson Kiling Publicity Secretary Joy Singh Teron Kaziranga In Charge Rovelson Ropi Office Secretary Risa Ningti Dor Singh Togbi Thomas Terang Edwardson Croatum Pendanglok Pinang Anchitong Dun Rinti Dolamara Penavenas Togbi Karbianglong 24/7 News Kedamtang pre ni phain koira hini pen dak Dolamara jutanga klamalong ingdeng thongkebra si Junior Karbi Youth Festival talon pon si atumi koira pli an Junior Karbi Youth Festival puthot dak Dolamara jutanga klamalong puthot pajut pon si dak cultural hor along dak si ani si pen ni thoma farman ladak claim kedam la pen ladak Reception Committee la pen doana tum same ke claim kedam same alang ni tum pen meseno so pen a jog ladak si kenang sot mate dak yes along kachirap du nangia bange kenang sot apena ka porsi nilitum dak ferangke Duarbagori Press Club ahin pen same kedam tang aporo same la festival nang le aprang same ni tum kang kepangthir asai same chirabun lo sonak taxi non judet same puthon nilitum dak kepangthir asai bangke kenang sot pena porsi nilitum Duarbagori Press Club ahin pen same nilitum dak ipeng wet do pensi nilitum pinia bangke nitum dak kepangthir asai deng ponsi puthon nilitum dak mesen pen nitum pinia bang pangthir pensi laso akam bangke nilitum lapansi ton ko lapen same dotulang dak Duarbagori KCS atum aphan same churolo lapen reception committee atum phan same churolo athe dak Duarbagori ang kanglong Junior Karbi Youth Festival mesen pen katalon theka pot alang nitum phan same churolo lapen same dak festival along same mesen pen alira cham kipi pon theka pot same alang nitum aphan same churup piglo lason thak se kebangji langan kan ongan same alang nitum anso se rdki pi pen laso Dolamara ladak jutanga klamalong anso se alang nitum kebangji langan kan phan same anso se kachisik pon pupusi nilitum Duarbagori Press Club pen same alang nitum phan ning thepon si nililam the bangke ansing ton ko